Rong asar pangtang nang ma? Rong asar pangtang nang ma? To pini dak Socheng constituency angkang arlo ilitum Traditional Village Development Council, mane, mentu nepen chukim churak traditional labangso Village Development Council, Karbi Anglong Autonomous Council pen itum CEM Doctor Tuliram Ronghang aning kimi pen rongso rongbon along tame khei barim lo ilitum Karbi Karbak atum ta chingthur ningthur labangso a council a chairman pen nanglo member appointment keron along amei charipon itum ta Bharatiya Janata Party Socheng Mondol amei pulo Harsing Kro ke ai. Ilitum akopai keme chetongpon apet Hamren Municipal Park Board along a ward commissioner pen nanglo chairman kedo-an lapen Baithalangso Municipal Board chairman pen nanglo a commissioner kedo-an. Karbi Anglong Autonomous Council along board chairman Tendarli Bathai pen nanglo, Hamren Cooperative LAMPS chairman Bronson Ingti akehai. Sungdak thak Bharatiya Janata Party Socheng Mondol along kaike mata BD Suri lapen alangli abangke district along tame alamjai sarpo lo Richardson Hanse akehai lapen dak ilitum asong along klem lapen so lo Abraham Teron akehai, Anthony Teron akehai pen nanglo lapen non hejong longkre throksi along TVDC mane Traditional Village Development kan cheplang pamini. Dak bom mana dia lalai hok kepeklem ho nai ko kali. Ini nama kali. Jadi neke member apot mane chairman apot ning hangling bukti kalung kethat konomi ko mana kali jani. Jadi laso abangke itum pini nanglitum alo abangke lagi nelitum alo tenglo. Council alongsi hala darli bar aphanta lason same order si pilo. Halason hala order si nanglitum aphanta pini member pen nanglo, chairman atum aphanta nangpilo. Lata komat din ahut komat arni lo pote ilitum pini BJP asorkar ilitum a CEM Doctor Tuliram Ronghang arnisi ilitum kelong do. Lapen non abang nanglitum aphan neli nangchiningri abang lalo. Chairman, member kelong an atum ke non MAC abang mesen. Kelongle atum ke election apele senang patum adule. Ladak abangke pini chairman pen nanglo member akehai nanglitum senang ram nang. Lapen labangke mehta pulo ke nelitum permanent kali. Neli ta MAC ke permanent kali. Penapdi ke komat ni ati lake rat amir. Rat amir pen lake pini ma longtong le ne komat longtong ne lake arnam si bang thik. So dak thaksi nanglitum ta member aphan non ephong ove ke neli lok lo bang ta ke to lo no de. Lasi hala ta itum cholong ni. Lapen kachini ateng lo pulote itum labangke non ad hoc committee si nelitum nangpilang. Ad hoc committee angbong nangsi nelitum keklem kedam. Thangta mane tangka poisa si along de. Seta halatum ta Karbi helo. Neli ta dak along isi be isi kok neli ta no isi lo ante neli kartum ta dak neli kangra ta la. Social media tong lo lo. Non along ta pura ta de ot ta chini. Inut banghini kangra atum ketok bang ke. Election ta aphi pu matha pu matha pachekup pachekup si cheng lo. Sitame non abangke ajahak polling station atum abangke pharo nerkep suri kepeng lo nangdolo. Halatum aphan ta neli proposal non pithupo. Lapen dak ta Terang Amter ason tame do. Tirkim Ter ason ta ong la, Hamren Habe ason ta ong la, Ambinong ason ta ong la. Sitame town area kedo atum aphan abangke pipon thu longle, halaso ahut do. Town area atum aphan abangke special pi bela do. Seta non ke special nangle, special nangle le ko ta chong chu chu nangkok mati latum ta. Lasi non abang neli nangchiningri dun abangke chairman atum number one akam keklem nangji abangke nanglitum account khuli nang. Account abang nanglitum TVDC acha men account abang dovek nangpo joint account. Joint account abangke arnisi kachingvai ateng pote inut gov employee mane sorkar along kachira atum dong abang pune. Chairman ke do ba, secretary ke member secretary ala pan pone. Seta aphi chingvai thuno komat aphan lo. Master aphan lo pone ma. Kerani aphan lo pone ma. Gram sevok aphan lo pone ma. Ongdung ongdung abang do. Ta ajahak arong along abang salary claim abang abit tin tin atum nangdo. Non pudam mana. Rupai atum ta Phangkam atum ta kasiksak doji. Halatum ta padak jongsi mane sorkar along keklem abang president je mate kali atum do. Amatsi chingvai thulo non abangke mo chelar pon bom na. Non abang je nanglitum joint account abang le khuli non. Rong along komatsi tangka poisa hisap kithap kethan thek man ma aning memuchel pale member secretary abang nanglitum chingvai sar pen pek non. Si joint account ni chairman ano et pade lage, hamren abang aling lu check to iga dulu. Tum ni ni. Anke, lasi joint account lo pade. Nanglitum abang ini ada tu pokok mo ke nep ta. Nep lo ke ko na no abang ke nangli ki. Lam klang ini abang ke. Lasi halason le nangtum account abang to ni dang tum lo. Kirki tum ke bang ko nangtum ke tangka ko. Lalu number 1 abang joint account khuli nangpo. Pen number 2 abang ke tangka abang ke non ke PA senior teng kote isi TTDC along pen ningkan isi angbong pen kuti 2. Kuti 2 pusita dak abang ke ilitum kuti 2 longledet le komat nangli na the. Komat ya TTDC along abang ke Kapargo area thepi. Borpo ason ke number 1 lo. Dak Terang Kangther pen nanglo, Motilar pen, ha, Longre aso aphan na palu koni, Uru aso aphan na palu ni. Hala dak abang apoisa ongchet tahai. Komat netum abang ke rong isivet si TTDC pote latum abang ongchet tahai. Labang non pen athan mo chingvai nang hai, dui hai, non lang the. Chu pen athan de de netum ke aso teng si rong bang dak ke latum abang kali de ni. Lapen, lasi komat TTDC abang si population basis mane, monit aphai, rong asar aphai pensi apoisa abang tum thak nangkok inon. Lason si ang dak netum chingvai si lo. Lasi, kothe nanglitum abang ke mo poisa nangle lote klem pamit dam pamit nangpo. Lapen, account do-etlo pote, no, account do-etlo, pen pote nanglitum member abang ta, female member abang, hadak kachingvai ke inut pula. Seta bang hini bak, thik pon me. Dolo ta, member dovek ni ho. Ene ke non si kapalut pon ni. Seta non kapalut pon ni ko abang ke, non thap pon ni ko halaso abang komat lo seta si thap pon ni ma. Halaso abang itum tong ke te lasi non nanglitum le member abang indak ko na. Indak ko na, female member ko na, ke kom na ta nangtum kali te, bang kep, bang Christian, bang dove, bang Christian, bang dove. Mo by chance nangtum election ko ne, ke vote number nangkok ni bate. Indak ma di sini ke ko. Lasi member abang nanglitum, kedotang pen arong pita, member abang nanglitum, non nelitum ngen dan along lang ticket kekai kebok tahai. Sar, rong asar aphan ke nelitum pote nanglitum parlo pon. Athe, mo scheme kedeng nanglo kachebak ilitum dokar. Nanglitum committee atum abang chingvaipo. Amuk Teron arong scheme pipo. Hadak arong asar abang, ba ni kebidang mat. Nang kemet la koson ne rong nang le nang kam nang klem, nang rong keklem kok te itum mo scheme ta implement pilong te. Lasi rong asar aphan abang itum member pon. Pen, arloso member ta komat ni rong si nong pen, thek muchot atum aphan ason, aning muchot atum aphan, kono ma hini bak, aning ason. Lapen, keponpe member do-an abang ke, nanglitum member pa ponvek nang. Athe non dak, Borpo along alam lo, Borpo ke dak, Ujan Rongkap si nanglitum, mentum arnisi bak, nanglitum an abang, meeting ha lo, neli pan, neli tangte tongon komat neli chairman hai atum jok ya, mane di atum ke toy po, te nangtum prabin pen, meeting do nangpo, meeting dodet, joint account kadokave klemdetlo pote, lahei account a-xerox copy abang, neliphan nangpipo. Laso copy abang neli council, principal secretary, forwarding and pen, State Finance Commission along, State Finance 16 kan Finance Commission along submit dam nang. Finance Commission along neli submit damdet si, choklo ma, thiklo ma, lahei account nanglitum verify pon je poisa thap melo ma lahei account. Pulote ke dak nanglitum aphan order abang chithi nanglutupo, je nanglitum a-TTDC ta, la-an si budget nanglelo, nanglitum laso ateng pen, scheme PPC ateng pen deng. Scheme dengdetlo pulote, ansi, laso scheme ansi, laso against si tangka abang. Lasi keklem ning dolang, dak itum lapu amat, dak pen pon ma la chojun long, hako ba chu hi he lok itum nong ale dun ave jadi.